Takulandirani pano pa Malawi Live Today. Lero takubweresaninso ndi Bon Kalindo. Bon Kalindo, ukuti chani lero? Chaka ndi chimenechi chikupita kumapeto. Lero ndi pa 28 December. Ndiye nkumafusafusa nkumati kodi iwe nzanga osauka pamene chaka chikupita kumapeto wapangapo chani chopindulira dziko lako? Wapangapo chani chopindulira family yako? Wapangapo chani chopindulira iwe mwini? Chifukwa mavuto amene ali muno Malawi ndi atonse, koma Amalawi ambiri timasankha kukhala chete kumangolankhulira m'mimba osafuna kuyima pa chilungamo. Amalawi ambiri apita ku chiwonongeko chifukwa cha mantha mu dziko la democracy ndi manena mobwereza kunena kuti dziko ili si la munthu, dziko ili winache asamalitenge ngati ndi la ambuye ache kapena la amache kapena la atatu ache. Dziko ili ndi la ife tonse Amalawi. Choncho ndikukufunsa iwe nzanga kunena kuti mu 2024 wapangapo chani chimene chapindulira moyo wako? Wapangapo chani chimene chapindulira banja lako kapena mtundu wa kwanu? Wapangapo chani chimene chapindulira dziko? Tiyeni tiziphunzira kuyima pa chilungamo osamapanga mantha mu dziko lako, chifukwa m'Malawi muno muli mavuto woopsa amene ngati ife sititengapo mbali amtongwetongwe amene watitola. Soka kwa iwe amene umangoyang'anira zinthu mu dziko lako osatengapo gawo, chifukwa ngati kuli anthu onama koopsa mu dziko lino la Malawi komanso pa dziko lonse ndi anthu andale. Choncho ndopofunikira kuti ife Amalawi tiziyima pa chilungamo osamaopa andale atitola kwambiri. Andi mwina funsonso lipite kwa andalewo kunena kuti kodi inuyo mwapangapo chani pa ma promises onse amene mudawalonjeza anthu nthawi ija munkapanga kampeni kuti mulowe mboma, mulibe china chilichonse, muli anthu osauka, mukumachita kumvesa chisoni. Ena anu mafuta olozola mulibe, koma lero mwabayiba ndalama ndiye mukuwatenga Amalawi ngati zisilu. Munthu wina aliyense wanzeru wa bizinesi amapanga stock taking kuti bizinesi yake iyende bwino pakutha pa chaka amayenera apange stock taking. Ngakhale lobungwe la MRA limachita encourage anthu kuti azipanga stock taking, aziona azichita balance. Kodi bizinesi yanga kutha kwa chaka yayenda bwanji? Funsonso kwa ino andale nkonena kuti kodi mwasogolera bwanji Amalawi? Amalawi mwasogolera bwanji? Kodi zinthu zimene mudawachita promise Amalawi mwazikwanirisa? Zijamukauza kuti muzidya katatu pa siku, Amalawi akudya katatu pa siku. Zijamukanena kuti muzathana ndi akatangale onse, kodi chaka cha 2024 mwakwanisa kugwira ntchito za katangale kapena iye mwapitisa katangale pasogolo? Izi ndi zina mwa izo zimene inu andale munayenera kuti muziziyang'ana ndikumazifunsa nokha ndikumaziyankha. Ndithokoze kwambiri kuti kwa nthawi yoyamba taonapo Minister of Information akuvomereza kunena kuti nyanja tagulisa komanso mapiri ena tagulisa, ndicholinga kuti tipeze mafuta. Amalawi ambiri tidali ndi mafunso ambiri poona kukhala chete kwa chakwera. Kodi chachitika nkhani ya nyanja ndi chani? Koma tithokoze kwambiri Minister of Information Afana Moze kunena kuti mutafunsidwa ndi mtolankhani wa pa MBC kodi vuto la mafuta mulithesa bwanji ndipo mafuta azatha liti, mwanena kuti ayi padakali panopa tili pa ndipiti wogulisa zinthu zathu, chifukwa opanda forex ndiye kuti zinthu sizingayende bwino muno Malawi. Kodi zogulisazo ndi chani? Mwatchulapo za nyanja komanso mwatchulapo za mapiri, kuzonza kuti mapiri ena ngati phiri la Mulanje ndi mapiri ena otchuka agulisidwa. Komanso nyanja ya Lake Malawi, nyanja yathu ya Malawi imene mawiki apitawa
yapezedwa kuti yatengedwa ndi dziko la Tanzania. Ifetu tinkadabwa kunena kuti kodi chimene chikuchitika ndi chani. President wangokhala chete sakulankhulapo china chilichonse. Koma inuyo a Minister of Information tikunyadireni kwambiri, tikunyadireni poyima pa chilungamo powauza Amalawi pa programu imene ijayo kunena kuti mwagulisa nyanja komanso mwagulisa mapiri. Ayi, tikuthokozeni, chilungamo chake Amalawi tachidziwa, koma ndafuna ndikuwuzeni kunena kuti ngati mwagulisa di nyanja imene siku lina ikuvutani, makamaka apa tikupita ku kampeni pa imene ikubola ni mimba, chifukwa nyanja imene jasiyo kambirana, nyanja imene jasiyanu, nyanja imene jasiya chipani cha MCP ndi nyanja ya dziko la Malawi. Andi palibe amene ali ndi mphamvu ndi ulamuliro ogulisa nyanjayo. Ndiye ngati mwapangana ndi a dziko la Tanzania ndikupanga madiru yanu, ife tinkadabwa kodi dziko lili ndi ame, dziko lili ndi asogoleri. Kuwaona Tanzania akumanga doko pa nyanjapo, kuwaona Tanzania pano walamula ana ammasukulu kuti aziphunzira kunena kuti nyanja ija ndi yawo. Ayi, tikuthokozeni a Minister of Information powasegula Malawi m'maso kuti mwavomerezano sopano mwanena chilungamo pa MBC exclusive. Atakufunsani nsikana uja kuti kodi vuto la mafuta tilithe saliti, inu mwaulula kunena kuti ayi apapa tapeza zinthu zogulisa, ina mwa iwo ndi nyanja. Tikuthokozeni kwambiri. Tipempheso ma ministers ena mutengerepo phunziro, mutenge zimene apanga a Minister of Information poulula. Mwachisanzo teni tipite ku Ministry of Health. Ku Ministry of Health kuli mavuto opsa, ndipo ngati kuli munthu amene amakumana ndi mavuto ku Ministry of Health ndi health worker amene ali ngati health surveillance assistant, aja okolopa muzipatala, awa amavala za giriniwa ndi anthu amene amatengedwa ngati agalu, awa ma ground labor amatengedwa ngati agalu, sasamaliridwa ata. Ndipo makaye uyu health worker kupatula kuti kuchipatalako kulibeko mankhwala, kulibeko mabandeji, kulibeko ngakhale mapaketi oyikiramo mankhwalawo, aliyense ngati mankhwalawo angapezeka kumamangidwa mu tishu, akumangidwa mu nyuzi. Koma ngati kuli munthu amene amazunzidwa kwambiri, amene saganiziridwa, ndi health worker. Tapitani kumatawale kuchokera pa 17 December kunali briefing yolembesa maneti yochita register anthu amene akuyenera kuti akhale m'matabuleti, kaya ndi kampeni kaya ndi zomwezi zobera zisankhozi. Panopa kwayambika system ina imene ma health workers aphunzisidwa how to use a tablet. Tikunena pano kuchokera pa 17 December 18 December ma health worker akumatawale kuzomba analowa mkalasi ndi kuphunzisidwa how to use a tablet kuti achite register anthu maneti omwe watu kumachita register anthu. Ndipempho langa ngati isali plani yonena kuti mubereso zisankho pochita register anthu ndikumanamizira maneti. Koma nkhani imene mwina ndi ya siku lina, koma nkhani imene tabwerera pano ndiyonena kuti musamawatenge ma health workers ngati ndi agalu, musamawatenge ma health surveillance assistant ngati ndi anthu osafunika, ndi amene achita promote nkhani za umoyo muno Malawi kwa zaka zambiri. Ena nunso muli m'maofesi mwanu musagugwira ntchitoyo, lero mukukatenga anthu kukalowesa mkalasi kwa 2 days ndi kuanamiza kuti aliyense azilandira 36,500. Kuchokera pa 19 ndi kukalowesa ku field ndi kuyamba kugwira ntchito yoyo yotolera mayina data ya anthu okuti azalandire maneti yake yonso mmati mukachita register anthuwo simapasa manetiwo kwa 3 times now. Kwa nthawi yochulukira katatu, munawalemba koyamba simunapase, munawalemba kachiwiri anthu achasanalandire maneti, munawalembaso kachitatu. Panopa mukupitako kachinayi ndi matabuleti pamene tayandikira zisankho. Ndikumakawalembeса anthu zuwa likumenya, anthu osadya chamamawa, kumakawagwirisa ntchito.
after 5 days akugwira ntchito mu field mamawa ndi madzulo osadya mwapezeka kuti mwasinthira pologalamu kunena kuti iye amenewo asapitirize kulemba koma akakhale anthu akumizi kwambiri ma health workers a m'mizi ndi amene atazikapitiriza pologalamu imeneyi yolemba anthu kumayika m'matabuleti ndalama zokwanira 300,000 anthu aja simunawapase. Ndikumafunsa kuti kodi Minister of Health uliko zokuti anthu ako akuzunzika not only in Matawale koma ngakhale kunsanje mukumaona mizira anthu a Global Fund kuti ndi amene akupereka ndalama zonse akufuna kuzichita lirizi anthu akuzunzika kwambiri mukuana miza kukupita ku field kuchokera kunsanje kukafika ku Chitipa kuli program ya maneti imene anthu ake simukuwapasa ndalama makamaka ndi system imene mwayamba inu masiku ano yomana mizira kunena kuti ndalama tikuyikirani mu foni ye ndalama zosizibwera ndi awawa akuzomba ku Matawale azunzika anthu kwambiri ma health workers ndipo chilungamo chache nchonena kuti ma health workers akudandaula ndipo adandaula kwa president owawo wa anthu osauka kunena kuti agwira ntchito yapwitika ndipo ndalama zonse kwa DHO azidya ndalama zokuzomba ndikunena tinu akhumbize chiponda muziwe kunena kuti kwa DHO akuluakulu aku ministry muziwe zimene zikuti DHO zomba yadya ndalama za ma health workers ndipo siku zomba kokhako iyayi ngakhale ku Chikwawa ngakhale ku Nsanje ngakhale ku Mulanje ku Phalombe Chirazulu tupite ku Nzimba kumeneko ndiye amatenga anthu akumeneko ngati ndi Ankhwere ku Ministry of Health anthu akuzunzika kokopsa monga mmene akuzunzikira kujeni ku polisi tikunena pano ku polisi sonako anthu ambiri akuchita resign ndiye muzifuse kuti kodi ntchito ijati nkanena tiliyana kuti when I grow up I want to be a policeman, I want to be a policewoman anthu akuithawa chifukwa chani treatment imene mukupereka kwa anthu masalaries yawo ochepa kuwazuza anthu ngati ndi alonda koma chikhalire ni chwali ya polisi tikapita kuwame kondeyi ndiye bola tunundwe ndi amene anayigwira ame anthu ankamva kukoma si izi zilipo masiku ano zizingokhalira lero Malawi mawa Kenya ali kuujeni ali Mozambiki siku linalo uyo ali ku Netherlands angoyenda zikoli ku ame tikumene koko choncho inu aku Minister of Health mukuyenera muziwe kunena kuti ma health workers akuzunzika awa amavala za green wa amakolopa zonyasa muzipatala ngati kuchipatala ngati ka Muzusento Zuzu Queens ndi zipatala zosiyana muno Malawi anthu ena aja anapeza pakana matenda chifukwa chofuna kupulumutsa miyoyo ya anthu koma anthu amene ajaolo kuti mwapase ma allowance ayi magawana nokha afiti inu anthu anu andale abe inunso mube ndizomvesa chisoni kuyang'ana private sector kuyang'ana azilonda boma linakhazikitsa minimum wage kunena kuti minimum wage ndi 100,000 koma mukachite cheki muona kuti azilonda ambiri akumalandira 50,000 35,000 salary yetu imene yoyo akakhala kuti mulondayo walandira ndalama ndi 70,000 yeti boma lili ndi maximum minimum wage imene ndi 100,000 tikuzuzana tokha tikapita mwenye munde siyayi nkhani imene isiye mwene mwenye munde anthu akuzunzika mokopsa amalandira pa wiki paja 2,000 ati amene malipiro akamachoka every Saturday ngati lero masana amaseka amwenye ambiri 2 koloko kapena 5 koloko amampasa mundiyo 2,000 kumaganiza kuti kodi 2,000 imeneyi ana akadyesera pati kodi 2,000 imeneyi renti ikakwana anthu m'manyumba mwakukhalira kudya bonya iyayi akachita mwayi akadya bonya kapena iyayi tine kuti anthu akukhalira soya pieces osakhala soya pieces ajo wa m'mapaketi ayi uja akumabwera muthumba ujayo anthu kumangomuyeza pa sikelo kapena kumamuyika mambuwa anthu ndikumagula
anthutu m'Malawi muno akuzunzika, abale anga, mukamakhala kubomako anthu akuzunzika pamene mukumapanga mapulogalamu anu okuba, pamene mukumapanga ndale zanu, pakana lero mukupitirizabe kumatuma anthu kumagula za nzika, yeti registration process munayimika, mukutumabe anthu kumakagula za nzika, mukutumabe anthu kumakagula zovotera. Samalani anthu, muziwe kunena kuti anthu akuzunzika muno m'Malawi. Lero li anthu akukhalira kumakagula ufa, kuugula ufa wa mpaketi yaing'ono kumakaphika nsima, kumva chisoni. Ndipo inu makampani amene mmapanga soya pieces, mukamakhala kuti mu soya pieces muja mukusiyamo mpweya, mukulakwa. Zimene zijazo ndi ena mwa madaliso anu, ndi chifukwa chemwina machini anu samaonongeka. Anthu akudalira zomwe zija, kudalira zomwe zija kumadya zimene zijazo soya. Panopa ndi mmene avutira mafutamu, paliponse m'Malawi muno china chilichonse chavuta. Ndiye ndikufunsa kuti mukupanga stock taking? Inu anthu andale mmapanga stock taking? Chifukwa ngati mmapanga di stock taking, mukanaona kuti zimene mmalankhula zija ndizoona. Last week IMCP anali pa press conference kuzuzula chipani cha DPP kunena kuti sichikupanga bwino. Lero liti kunena pano mupite pamponera, mukapeza kuti IMCP anaitana onse a UTM kuwauza kunena kuti amene munasapota Kabambe atabwera kuchipatala kumenenso munamulesa kulankhula onse achoke kumponera. Ndiye ziko likhala bwa zimene amanena akuluakulu anu pa press conference paja ndi zimene mukupangazo zikugwirizana. Kumponera kuli uchisiru kwambiri, ndi kumenenso kwapita feteleza wambiri, mabagi ma thousands ma millions a feteleza kumanama kuti ni ma mega farm, koma munthu akulandira 1500 bags ya feteleza munthu mmodzi. Kumponera ndi kumene kwachuluka uchisiru kwambiri, ngakhale anifi ambiri amene achita benefit ndi akumponera. Iyitu nifi mwayilowesa ndale, kodi tiululatu zambiri. Nifi iyi kupanga zinthu zoopsa nifi, ndi ulula sopano mayina ndi tchula katundu amene muli naye mwaba inu nthawi imeneyi. Katundu amene mukupanga inu madiru anu kumene goko, ndalama zimene zikupita kuchipani, zonse tiulula. Situ kunyengereraso munthu iya. Tikunena tu nifi iyi mwayisintha makalazi kuti ngati mukufuna kupanga ma t-shirt ndi a green, a red kapena a black. Nifi tu imeneyo mwayisandusa sowano nifi ngati ya chipani. Ndikupempheni kunena kuti chaka ichi cha 2025 you must walk the talk. Nonse swazipani musamalire ma supporters anu, makamakawa amene amachedwa kunena kuti anthu anu amene amakuyang'anirani ma monitors, muasamalire. Tikunena pano zipani zonse kupatula waukubawa simunapase ma monitors ndalama zawo, kuchokera ku PP, kuchokera ku UDF, kuchokera ku Afford, kuchokera ku DPP. Ma monitors yakudandaula kwambiri, UTM mkati kudandaula kunena kuti ndalama zawo simunapase ngati pakana lero. Ine ndimangoyima pa chilungamoto, ompweteka zimpweteke, zomusangalatsa asangalale nazo, kumene ndimangoyima pa chilungamo kuti Amalawi akuzunzika kwambiri mu dziko lawo. Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village, T.A. Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.